Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр кини дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа. Былатын Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Ефим Николаевич Степанов. Ефим Николаевич, ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр ис сүрэхтэн махтанабын уонна бу олоххор бэлиэ ааскынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй Харах дылыгар куруук хара дылыгар сылдьар киһи хара дылыгар биириигэ таххан эрэҕин. Онон дьэ наһаа үчүгдүк ирэ-хоро кэпсэтиэххэ. 10 сыллааҕыта мин эйигин биэриибэр ыҥыран турардаахпын. Онно эн маннык диэбиккин. Бу оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын сонно тута дьэ тыйаатырга киирбиккин. Өссө бастаан рабочайынан. Аха. Ону эппиккин ээ, бу харса суох эбиппин диэбиккин. Аха, хэп тону дьэ ол майгын билигин бар да оҕолуу майгын. Оо, көҕүрээн иһэр быһыылаах. Ону саһаран истэҕиҥ аайы төбөҕөр, толкуйгар наадалаах да наадата суох да элбэх эбиллэр киирэ турар. Хороҕор, конечно, көмөлөһөрө буолуо, хороҕор мэһэйдиир эмиэ буолуон сөп. Бэйэм бэйэм инниттэн бэйэм туспунан ханаам. Баҕар ол харса суох буолуу баҕар эн майгыгыттан буолбакка дьылҕа хаан бэйэтэ оннук салайан биэрбитэ буолуо баҕар. Ким билэр оттон куттанар этим кырдьык. Уонна биһи тэйиччи оһоҕус олорбут оройуоммут Томпо. Нигэнэн уонна мин бэйэм даҕаны оскуола иҥин уох эригэр быыкаайык учаастакка хаамай мустар, көссөр, кэпсэтэр ирбит пиэрмэ этэ буолла. Төрөөбүт ийэм аҕыйах хонон өлөн хаалар, миигин төрөтөн баран. Онтон ол эдьиийим аҕам балта уонна ол эбэм эмээхин кинилэр сүөһүлээннэр, кинилэр бэрэкэйдээннэр киһи оҥордохторо дии. Мин ийэм ол миигин оҕолонон баран өлөн хаалар, инньэ гынан били аҕам иккистээн кэргэннэммитэ. Онтон алта оҕо. Инньэ сэттэ этибит. Чочону бырааттар балыстар бааллар Ээ бааллар ээ. Бааллар этэ. Та билин көҕүрээн иһэбит. Ефим Николаевич, оттон дьэ бу эн рабочайтан саҕалаатым диигин дии. Дьэ ол оскуолаҕын бүтэрэн бараҥҥын, ол сайын кэлэҥҥин дьэ бу оччотооҕу ити кафедральнай собор Саха театрыгар дьэ туох баар түннүктэрин барытын дьэ кырааскалааҥҥын. Онон хаамай олох дьоллоох умнуллубат сайыным буолбут дии. Тоннук Советский Союз народный артыһа Дмитрий Федорович Ходулов аны үгэннээн үлэлии сылдьар кэмэ. Онтон Афанасий Петров, Марк Матрона Слепсептэр ити бары элбэх бааттаах уоллаах элбэх оруоллары оонньообут дьоннор буоллаҕа дии. Олору көрө сылдьаҕын. Үчүгэй баҕайы. Быысаһааччы мин. Дауны ыарахан баҕайы этэ. Кыахтаах, тэһиниилээх буолуоххун эбэтэр ыйааһыннаах буоллаҕын быысыттан тутуһамар тэбинэммистэххинэ чэһин хамныыр этэ. Билигин оттон биллэн турар классическай бу үгэстэн арыйда уларыйдаҕа дии театр. Олох атын аныгы баҕай туруоруулар буолуо, режиссердаргыт да эдэрдэр бары олох били этэргэ дылы креативнай туора айымньылаахтык туора туталлар буолуо. Оттон дьэ бу оччотооҕу театрын була бу классическай театрга олоҕурбут буоллаҕа дии. Оннук. Ону хайата яха чугаһый дуу хайдаҕый дуу? Мин оттон ким үлэлиир этэ мин кэллэхпинэ Спирден Алексеевич Григорьев диэн бастакы үрдүк үөрэхтээх режиссер гиитии бүтэрэн кэлбит. Уонна оттон сүрүн главный күүс главный режиссеринэн өр кэмҥэ Федот Потапов. Онтон ити ким кэлбитэ ол аҕана Василий Фомин. Онон сүнньүнэн ити режиссердэр үлэлэрин көрөр этим. Оччотооҕу этим билигин эттэххэ Тюденча артыыстааҕа буолуо отуттан тахха лаппа. Ону икки биригээдэҕэ хайытан биһэллэр уонна массыынаҕа дуу туохха гастроллуу бараа. Гастрол урук элбэх этэ. Урут эбэһээт дополнительная нагрузка биэрэллэр этэ. Олору мин элбэхтик реквизитор иҥин буолар этим. Ефим Николаевич, оттон эн бу айар үлэҕин кэпсиир буоллаххыта биллэн турар, олоххор биир саамай умнулубат түгэнинэн оттон Москватааҕы Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училище үөрэнии буоллаҕа дии. Ааха, итиннэ кыратык ити түгэнтэн сырдат эрэ. Ити ровно ол театрга киирэн биир сыл үлэлээбитим кэннэ мин дьолбор набор талар буолбуттар группа Щепкин училищетыгар. Инньэ гынан биһиги онно театрга ол хаҕана биһиги үөрэниэхпитин баҕалаах иһин хаста этибит. Арый дьэ маннык хомуйа оһоҕос эттэххэ, эһиги дьэ бу 5 сыл үөрэнэҕит. Үөрэнэн. Уонна оттон туох диэн ааттыыбыт дии? Били көмүс бөлөх диэн, а щепкинистэр диэн. Тоо барыта билигин биһиги театрбытын аатата сылдьар бастыҥ үтүөлээх норуотунай артыыстарбыт бары биир кэмҥэ үөрэммиккит. Ону ити Щепкин училищетыгар эйиэхэ саамай туох өйдөбүл хаалбыта? Холобур, нуучча улуу артыыстара эмиэ үөрэттэхтэрэ дии. Вера Пашенна эгин диэн. Бастакы студиябытын биһөн биһөн биэс сыллааҕы үөрэммит бастакы Щепкиннэри ууһуран халайааччылара Вера Николаевна Пашенная диэн. Эчи эһиннинээҕилэри чону кини үөрэппит. Биһиги иннибит ол ол кэннитэн өссө биир курс бүтэрбитэ. Ити Ньурба театрын театр олохтообуттара. Кэлэ 66 сыллаахха ити Зоя Петровна Багынановалаах курстара. Онтон биһиги үһүс үһүс студиялар. Ити тон түөркэ бүтэрэн кэлэр. Халайааччыбыт курспутугар ким этэ? Гладков Михаил Николаевич диэн профессор оҕонньор. Холобур, дьэ үөрэххин бүтэрдиҥ. 5 сыл быһа Москваҕа олорон үөрэннэххит дии. Онтон дойдубутугар кэлэҕит. Кэлэ. Эйиэхэ холобур алҕас Москва хаалан хаалыах баҕа игин үөскээбэтэҕэ да? Олох уоҕа да Олох уоҕа. Онон ити билигин кэм онно манна ити атын үлэҕэ даҕаны атын тэрилтэҕэ эҥин бараллар үлэлииллэр дии. Биһи аҕаны ол оннук токкуй да өйдөбүл да суох этэ. Хаалбыт киһиҥин диэн. Ефим Николаевич, мин эйигин олох дьиҥнээх фанат диэн ааҕабын. Театр дьиҥнээх олох театрынан олорор киһи. Онноор бу оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын сонно тута дьэ бу баҕалаах Хаҕан театрыгар киириэххиттэн бу күн бүгүнүгэр диэри бу театргынан олорор киһигин. Оттон үлэҥ кинискэтигэр олор биир эрэ запись баар буолуо. Театр эрэ баар буоллаҕа. Вот онон холобур маннык артыыс бу маннык үрдүк ситиһиилэнэригэр норуот билиниитин ылынарыгар биллэн турар маннык ис иһиттэн чэ талаан баар уонна олох фанат буолуохха наада буолуо да? Олох уонна үлэһит буолуохха наада. Боростуой куһаҕан иһэҕин үлэ диэбэккэ барытыгар аҥаар кырыытыгар барсан истэххинэ. Та уонна өссө актеруҥ диэн эмиэ бэйэтэ боростуойу суох идэ. Бэйэтэ эмиэ конечно баҕалаах буоллаҕа дии. Биһи эмиэ ону-маны ааҕабыт, ону-маны истэбит, көрөбүт, туохха эрэ ымсыырабыт. Ону эн баҕарбытыҥ курдук буолбат, хомойуох иһин. Туох хороҕор буолбатаҕа эмиэ үчүгэй быһыылаах. Онно-манна иирэн, онно-манна буккуллан хаалыахха сөп эбитэ буолуо. Артыыс оруолга киирэ диэн эмиэ туспа турук буоллаҕа дии. Оннук. Биллэн турар, ити эмиэ Хараал барытаатаммат хомойуох иһин. Конечно, баҕар ол эмиэ үчүгэйэ буолуо биир эрэйдэннэххинэ элбэх көлөһүҥҥүн ыыттаххына уонна били туора харах көрөн этэн биэрэр режиссердэр, опыттаах артыыстар иҥин олор көмөлөрө диэн эмиэ баһаам буолар туһата. Уонна биллэн турар билигин өйдүүбүн артыыс киһи артыыс буолан таххарыгар үчүгэй партнер наада. Өйдөһөр, өйдүүр. Тем Бииргэ оонньуур киһитэ да? Бииргэ оонньуур киһитэ. Биллэн турар, мин итинниккэ наһаа элбэхтик тохтообутум, элбэххэ үөрэммитим. Уопуттаах, хаастаах артыыстар тугу хайдах гыналларын уонна кинилэр олох премудроһыгар, олох сэкириэтигэр бэйэлэрин үлэлэриттэн хайдара оннук араас өйдөбүллэр киирэн хаалбыттар эбит миэхэ. Эдэр баҕа эрдэхпиттэн. Инньэ мин наһаа бэринэбин, наһаа сөбүлүүбүн. Это бу ыраатта дибиэһэнтэн тахха буолла. Ити итинэн дьарыгырбытым, итиннэ убаммытым. Онон билиҥээҥҥэ дылы ону-маны иһин биир өйдөөн кэлэ-кэлэбин токуйдуубун. Уонна үөрэнэбин. Билигин даҕаны. Билигин даҕаны. Билигин өссө эдэрдэртэн эмиэ үөрэнэбин ити. Аныгы дьоннор хайдах токуйдуулларыттан. Билиҥҥи эдэр артыыстар олох атыттар да эмиэ уратылаахтар бөҕө буолла. Биллэн турар, индивидуальность индивидуальностан тус уратылара элбэх. Эн илиир хоруол бу оруолгар Россия судаарыстыбаннай бириэмийэтин ылбытым. Сөп. Онуттан бу эн биир улахан оруолуҥ буолар. Онуттан дьэ бу оруолу эн бэйэҥ хайдах ханыыгын, эйиэхэ хайдах төһө ыараханнык киирбитэй? Король Лири туруоруохпут диэн мындырыһаабыс наһаа элбэхтик этэр этэ. Били уопсай обсужденияларга, мунньахтарга мин испэр ханын оо атанно шутингым буолбут киһи дии. Онтон хоруол лиир буолар буолаҕын диэмиттэригэр таах олорор эбиэт. Бабат диэти. Да? Былыр Сэбиэскэй да эрдэхтэн били атын театрдарга иһин аҕыйах оонньууну көрдөҕүм дии туруорбуттарын. Ону бары саһааннаах дьон бөдөҥ-хадаҥ ону таах ньиргийэн олоро куоластаан дьоннор оонньууллар буолла. Чэ, мин уҥуоҕум иҥиэх да кыра, хаҥа иҥэ даҕаны хайдах эрэ. Чэ, в общем, итэҕэйбэт этим. Онтон үлэлээн барбыппыт, биллэн турар, текстыгар наһаа үлэлээбиппит. Хаба Тарааһап тылбаастаатым анаата. Үчүгэй этэ. Ис хоһоонугар холобур ити үс кыыстаах дии. Ол онтон холобур ити улахан кыргыттара албыннааннар, ол онно кини киирэн биэрэн ити кыра кыыһын үүрэн олоҕор орто барыта адьахай бэйэтигэр татта дии холобур дии инник баар буллаҕа да эбит ити уопсайынан ис хоһооно личность уонна судаарыстыба үрүллиитэ диэн буолар буллаҕа да дойду оҕонньор оттон дьиҥинэн ити тус конкретный бэйэлэрин олохторо харгы барбыта айгыраабыта кини Суолталаах оҕонньор буоллаҕа дии бэйэтэ дойдуну салайан кини эппит тыла барыта ыйааһыннаах этэ буоллаҕа. Ону ити кыргыттара кыргыттарыттан сылтаан ити ити буолар. Вот оттон Ефим Николаевич, эн бу холобур дьэ араас оруоллартан илиир хоруолга тиийэ оонньоотуҥ, эптэ. Улахан оруол уонна кыра оруол диэн буолан таҕыста, эп. Оннук диэн холобур иннэ оонньуурга хайдаҕай артыыс инник араары уһуохтаах. Оо итиннэ итиннэ дьиҥинэн биллэн турар режиссер артыыс бииргэ үлэлииллэр. Биир төбө буоллахпытына, биир толкуй буоллахпытына оччоҕуна хайдыспат, аҥа барбат. биир сир диэки биир сыалы, биир точканы көрөн манна түһүнэн биһиэҕин. Холобура, мин анахпар в этом плане билиэн хаабыс кини элбэхтик туохтуур этэ. Наһаа үчүгэй били бэйэтэ билиилээх-көрүүлээх баҕайы киһи уонна араас философскай этиилэри иҥиннэри ойутан аҕалар. Уонна ити кимтэн элбэхтик үөрэммитим кырдьыга Геннадий Петрович Сотниковтан. Бу холобур тыйаатыргар эн оонньуурун сэргэ кэнники кэмҥэ оттон бу биир саамай эмиэ олус суолталаах дьарыгынан дьарыктана сылдьаҕын. Ол Саха тыйаатырын түмэлин көрөн-истэн салайа сылдьаҕын, үлэлэтэ сылдьаҕын. Мин бастаан 68 сыллаахха театрга үлэлии киирэрбэр итиннэ Марк Дмитриевич Слепцов диэн народный артыыс уонна Михаил Николаевич Гоголев диэн эмиэ Россия үтүөлээх артыыһыгар тиийэ оруол бөҕөнү оонньообут дьоннор итилэр архыыбы театр киэнин кинилэр дьаһайар курдук этилэр. Уонна гастролга иҥин барар буоллахха быыстапка иҥин оҥоруутугар иҥин. Онуттан эдэр киһи киирбитигэр миигин хап гыннаралларахтара дии. Мин былааны эгэрэ диэх курдук бэйэм наһаа сөбүлүүбүн итини эргэ урҕа ол бу былыргы докумуоннары иҥин хаһарбын көрөрбүн. Итинтэн наһаа элбэххэ үөрэннэҕин биир өттүнэн, икки өттүнэн, конечно, толкуй барар. Хайдах гынан үйэтитиэххэ сөбүй диэн. Билигин бэйэҥ холобур ханнык саамай күндү экспонат дуу, мал-сал эбэтэр докумуон дуу диэн холобур тугу ааттыаҥ этэй? Онтон билигин сорох туохтары уурталаабытым били дьоннор олохтон бараллар буоллаҕа дии. Олортон били дьонноруттан көрдөөн ыламмын уурталыыбын. Наада буолуо диэн ол барытын мин да успейдаабатаҕым иһин кэнэҕэски дьоннор көрүөхтэрэ, экспонат гыныахтара диэммин. Үлэн сэргэ оттон оҕолору, устудьуоннары артыыс маастарыстыбатыгар үөрэппитиҥ? Үлэлээн 30 сыл үлэлээбитим. Аны икки сыл буолла Тохтообутуҥ да? Тохтообутум, потому что это эмээхин ыалдьар. Онон аны оҕолорго бардыҥ, үлэлээтиҥ даҕаны олох ненормированный олох. Киэһэ туох анитан хаалан эмиэ сарсыарда репетиция быыһыгар эмиэ булан. Чэ, в общем, этэргэ дылы оҕолору кытта үлэлиир буоллаххына хасса үлэлээрэххинэ туоҕун туоҕун таххар. Мин инньэ гынар этим. Ефим Николаевич, оттон бу эн өрүттэргин өссө арыйыахпын баара буолахпын эн өссө оттон туруорааччы режиссер эмиэ буоллаҕын дии. Оҕолору төлөлүү буоллахына буоллахына Аха. Вот, онон буоллаана эйиэхэ бу холобур дьэ бу алаас ортотугар соҕотох бэс диэн сиэн өкөр айымньытынан туруорбуккун. Аха, Татыйаас диэн. Бу Татыйаас испиктээги биһиэхэ телевизорга көрдөрбүттэрэ барда. Теким. Аха, Степанида Борисова оонньуур. Ити эн туруоруйуҥ да. Ээ, наһаа үчүгэйдьэ. Татыйаас Сэмэн Ермолаев ийэтэ уруйбута. Сөп, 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 сөп. Онно бу мантан сөхтүм бу Горькай на дне диэн айымньытын оҕолорго туруорбутум. Аха, ону моя профессия актер диэн ааттаабытым да. Аха. Хайда ол на днени кытта хайда артыыспыт буолан хаалла. Онно мин вообще жанрын уларыппытым. На дне жанратын критический реализм бөҕө буолла драма бөҕө. Оны мен били колледж культуры үөрэтэ сылдьаммын предметтэргэ ханны тугу тугуналларын көрөбүн буолла. Ол иһин били бакаалга тугуллаабыттарын, үҥкүүгэ тугун күлээбиттэрин, кимнээх туох охсуһууга шпаганан киирсиигэ, саабыланан киирсиигэ хайдах этилэрий. Мин ол Ону барытын түмэ хомуйа тардаммын ол на днени онон ньиэнин барыта ыллыыллар этэ. Дьикти эбит ээ. Ыллатан. Уонна билэллэригэр кругозордара элбииригэр наада буолуо диэммин элбэх уустуга музыканан ыллатар этим. Дьоҕур баас баар оҕолоро. Конечно, ону оҕо үөрэммит оҕо барыта итинник тэҥ буолбат. Ин биир от-мас үрдүктээҕин, намыһахтааҕын, суоннааҕын, синньигэстээҕин курдук эмиэ. Айылҕаҥ диэн дьоҕуруҥ диэн эмиэ оннук ээ. Уна таба тайаныахха наада, таба көрүөххэ наада. Оттон дьэ киинэҕэ оруоллар тустарынан кэпсэтиэххэ эрэ. Аха. Киинэҕэ аҕыйахтык оонньоотум. Аты тоҕо оннук үчүгэйдик элбэхтик кыттан испэккин, уһуллан испэккин? Оҕолору үөрэтэ сылдьаҥҥын кыайан барбаккын. Потому что арыы иллэҥ буоллуҥ даҕаны ол оҕолорго күүрэҕин. Онтон билигин кэмсинэҕин дуу ол киинэҕэ уһуллубакка хаалбыккыттан? Суох. Тойда киинэ диэттэн эн эдэр сааһын онно үөтүллэн хаалыахтаах Оттон аҕыйах испиктээкиллэр иһин бааллар. Театр киэннэрэ. Онтон дьэ холобур киинэ диир буоллахыттан чэ ыаллыыларга сериалга уһуллубутун биһиги Лидия Михайловна Васильева сериалыгар вот Ону уһуллан. Ону бары Сиидэркэ диэн өйдөөн бары өйдөөн хаалбытар уоллара дии. Тоннук. Тыа иһигэр батаха тэллэрэ улуу дии. Мэнне дииллэр. Аха. Онно кыра оҕолор саһааҥҥа Сиидэркэ дии саһаан хаалаллар. Эликтииллэр. Театр да миигин хөбө оҥорор. Ол ата улаханнык хуолталаабаккын киинэни. Его хуолтал үчүгэй бааты оҥоһуллубут кинилэри көрөммүн хайгыыбын аҕай ымсыырабын даже ол гынан баран онно наада бириэмэ. Бу социальнай ситимҥэ эһиги ыал буолбуккут көмүс сыбаайбаҕыт видеота сүүрбүтэ хан эҕэрдэ бөҕөтө баар этэ. Аха, ити туһунан кыратык кэпсээр. Театр эһиги Степановтар дьиэ кэргэн быйыл кыһыл көмүс сыбаайбаҕытын бэлиэтээтигит. Оттон үйэ аҥара буолла олордук бииргэ. Оттон кэргэниҥ туһунан кыратык аҕыйах тылла этэрэ. Табар бэккэ диэн билэбит Наталья Ивановнаны. Онуттан эйиэхэ олоххор суолтатын этэрэ. Оттон бииргэ бииргэ үөрэммиппит 5 сыл Москваҕа. Оччотооҕу биһи основном биһиэхэ наадыйааччы Ньурба театра уонна Саха театра. Икки театрынан. Оны икки театрынан хайдыһан бараллар диэн. Ону мин чуолаата Натаалыын билин холбостохпутуна духайатахпытына Ньурбаҕа барар эбиппин мин Ньурбаҕа олох баҕарбаппын дии саныыбын Онтон кыдьык оннук буолбута Натааһа Ньурбаҕа барбыта Эн манна хаалдыҥ манна хаал Оччоҕуна Наталья Ньурбаттан көһөн кэлбит кэннэ ыал буоллугут да Уох Эрдэ ыал буолан баран араҕастыыта Уох биһи ыал буолбатахпыт Онтон биир, биир сыл кини биир сыл антах, мин биир сыл манна үлэлээн бараммыт хайын хыбаайбалаан испиппит. Кыргыттар элбэхтэрэ буолуо диэ. Тоҕо эн дьэ бу ханаан Натальяҕа сытта? Судьба буоллаах. Да? Дьылҕа быһылаах. Туох хаачыстыбатын сөбүлээбиккин, туох өрүүт? Ээ, кини сэниэлээх баҕайы, в смысле тугу эрэ ыал туруорунна да эбэһээтинэ онтун Тиһэҕэр тириэрдэр. тириэрдэр. Ситиһэр. Ситиһэр. Онтукайы бэйэ-бэйэтин толорсон биэрэр буолуо. Оннук буолуо. Өссө бу кэнники сааһыран бытаарда. Сөп сөп. Онуттан икки оҕолооххут уоллаах кыыс. Уоллаах кыыс. Сиэттэр дьэ билигин үөрдэ көтүтэ сылдьаллар улуу. Оннук. Сүрэххитин манньыта. Оҕолоргут туох үлэһиттэрий, Ефим Николаевич? Это бары хонтуора үлэһиттэрэ кырдьыга. Уолум эмиэ били экономическай бүтэрбитэ. Били үлэлиир идэтинэн. Кыыһым МГУга физмат бүтэрбитэ МГУну. Онон үргүдьэ хаалбыта. Москваҕа билин онно үлэлиир. Физик. Наһаа үчүгэй дии. Билигин бу кэнники холобур оттон 75 саастаах киһи буоллаҕын дии. Аха, иннэ гынан оруол төһө тиксэрий? Биллэн турар, бу оҕолорго үөрэтинэн дьарыгырыахпыттан иҥин үлэ төбөм барыта ол диэки баран хаалбыта быһыылааҕа. Элбэхтик оҕолорго дьарыктанар этим. Уонна оттон, конечно, ити дьарыкпын, ити үлэбин Андрей Хаабыстар таба көрөн сөбүлүүр. Биллэн турар, кини худрук иҥин буолар буолаа дии. Вот. Саха театрын антологиятын дьэ бу редакциялаан буоллаҕа дии. Аха тут хомуйан таһаардахха 2010 сыллаахха хас да туомнаах наһаа үчүгэй бото үйэлээх пааматынньык буоллаҕа дии. Оннук. Маны сэргэ өссө бу эн Андрей Борисов И Саха театр на рубеже столетий диэн эмиэ кинигэлээххин. 2 тыһыынча сыллаахха тахсыбыт. Хэп онон Андрей Савичтыын эн оттон Щепкиҥҥэ бииргэ үөрэннэххит. Аха. Уонна то бу билигин кэнники айар үлэҕитигэр тэҥҥэ биир суолунан үлэлээн, ону дьэ эн бэйэҥ кини туһунан санааҕын этэрэ. Конечно, суолтата наһаа улахан. Кыайыыта, оҥоруута, баар гыныыта, конечно, туохтаан мээнэ тэҥнэниллибэт улахан дьыала. Көннөрү ыаллаах оонньуур испиктээкили боростуойу иһин туруоруохха сөп. Онно манна опытырбыт ону манна сатыыр курдук ананнахха. А так Андрей Аабыс курдук дириҥник көрөн, муударайдык көрөн, бөлүһүөктээн эмиэ ити ити өттүгэр баҕас кини олох редкэй сэдэхтик көстөр дьоҕурдаах киһи. Минник оннук аныыбын. Эйигин даҕаны холобур бу кини Хаарыан хампа күөх кытылым диэн оттон испиктээкилигэр кириискэттэн хаҕалан оттон эн артыыс быһыытынан киэҥник биллибит буолуоххун сөп диэн эмиэ этиэххэ сөп да? Оннук. Ити ыраатта дии 82 сылтан Ити. 82 сыллаахтан билиҥээҥҥэ дылы хөп буола-буола барар. Аны билигин уже оҕо буолан бүттэҕим дии. Оҕонньор буолан. Оччотооҕу эдэр сылдьаҥҥын кириискэни оонньообутуҥ уонна туу билигин бу кырдьаҕас оҕонньору толорорун эйиэхэ тугу хайдах туох санааҕа түһэрэрий дуу хайдах? Биллэн турар, иһигэр эмиэ уустуктардаах, боростуойа суох. Тоҕо диэтэххэ мин иһин балачча өр сылларга Симон Петровичтыын рядом оонньоотохпут. Мин оҕо буолан кини кырдьаҕас арҕаан оҕонньор буолан онтон били көлүөнэ уларыйан холбусуута буолбутугар инники тыы тумсугар олорбут оҕоттон куормаҕа олорор оҕонньор буоларга эмиэ бэйэтэ туспа уустуктардаах, туспа эмиэ моһуоктардаах этэ. Конечно, мин өр баҕайы эрэйдэммитим. Өр баҕайы онуоха били Сиимэним, Симон Петрович оонньообута, кини интонацията, кини хаҥата барыта баар сылдьар, кулгаахпар сылдьар буоллаҕа дии. Оннуттан эмиэ биир өттүнэн ол биһи багажпыт биир өттүнэн, икки өттүнэн оҕонньор Симэн үрдээх далааһыннаах, киэҥ-куоҥ көҕүстээх, уораҕайдаах киһи этэ. Ол эмиэ наһаа элбэҕи биэрбит. Инньэ дии саныыбын. Уонна маннык хайда эрэ санньыар санаа баар буолааччы дуо холобур бириэмэ түргэнник тааһар эбит хаһан эрэ бэйэм бу эдэр оҕону оонньуу сылдьыбытын диэн курдук Конечно, эҥин ыраас санаа барыта киирэр. Киирэн тахсан дии. Оннук буолбал. Ону биирдэ эмэ спектаклин хайдара сэргэхтик хайдара Сөпкө оҕус табыллан таҕыстаҕына эмиэ эмиэ аа билигин да баар эбиппит ээ диэх курдук сорох күн ола вообще төбөҕүн ыкыйан эрэ көтөхпөт буолуохха дылы бэйэҕиттэн бэйэҥ хомойоҕун потому что били ырыа аайы ханнык эбэһээт планка уурар буоллаҕыҥ дии Уонна көрөөччүттэн эмиэ тутулуктаах. Конечно, биһиги көрөөччүлэрбит аҕа көрөөччүтэ наһаа оһуоба туһунан. Уонна биһигини наһаа билэллэр, өйдүүллэр. Даже хатаабатахпытына, кыайбатахпытына кинилэр баҕалара кинилэр наһаа баҕалара улахан эбэт буолан онно көтөхтөрөн ол долгунугар оҕустаран таххаан быһыылаах диэн орох түгэннэргэ. Хаарыан хампа күөх кытылым диэн спектакльгэ дьарааһын туһунан. Онно дьараан наһаа элбэхтик били Геннадий Петрович баарына даҕаны ол бу конструкциялар игин оҥорорго наһаа туох этэ. Көмөлөһөр этэ. Көмөлөһөр этэ, толкуйдуур. Лодкабытын Ээ, оҥочоҕутун. Оҥочоҕутун барытын араарамабыт трепискэ илдьи баран хаалабыт. Онтон антах тиийэн хаҥаттан барыта кыра туохтары холбуур курдук холбоон оҥорон биэрэр. Оҥорон биэрэрэ. Ача дьараһан в этом плане төбөлөөх, толкуйдаах, элбэҕи толкуйдуур, элбэҕи оҥорор. Ефим Николаевич, оттон олоххор ыарахан түгэннэр диэҥҥэ эн тугу этиэҥ этэй? Конечно, били хаамай ыарахан диэн киһини сүтэрии. Дьон холобур куһаҕан түктэри майгытыгар игин түбэһэ илдьибитин дуһуохту. Уох, кырдьыга эттэххэ оннук суох этэ. Улахан санаабын уурбут туохтан эрэ билигин даҕаны илдьэ сылдьабын диир кыаҕым суох потому что бу олоххо 75 сыл олорбут олохпор барыта наһаа барыта этэҥҥэ эриэ-дэхси үчүгэй буолбат, ол гынан баран син биир үчүгэй элбэх этэ, үчүгэй элбэх. Онутун тэҥҥэ кырдьыһан, тэҥҥэ сааһыран, тэҥҥэ боччумуран истэҕиҥ аайы эмиэ толкуйуҥ эмиэ оннук буолар быһыылаах. Ол иһин били эдэр эрдэҕинээҕи саҕанааҕы баҕарбытын курдук билим уже баҕарбаккын атыннык атыннык көрөҕүн, атыннык толкуйдуугун. Билигин суруйуу чааһыгар туохха ылсан үлэлии сылдьаҕыный тугу эмит баҕар олоҕун туһунан мемуар игин ахтыы игин уруйбаккын да Олох ити уруксутум мөлтөх уруксуппун дии кырдьык. Ото буһун атын кинигэлэр иһин таһаарбыккын Отон отон ити үксүн уруйуу буолбата били мунньабын буолла. Мунньа мунньабын олору хомуйа тардан. Мин санаабар, эн бэйэн олоҕун туһунан суруйарыҥ эбитэ буоллар, дьон эргэ наһаа олох умсугуйан ааҕыа этэ. Эн олоҕун наһаа интириэһинэй буоллаҕа дии. Бу тыйаатыр туһунан барытын билиэ этибит. Уруккутун, хойуккутун. Миэхэ тоҕо бу Хаҕа театра диэн буолла даҕаны бастатан туран төбөбөр, өйбөр Ефим Степанов көтөн кэлэр. Сөп, онон чэ баҕа санааҥ тугуй? Баҕа санаам диэн, барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Бу ол бу уруготтооннооҕор биир фойус буолан олорума билигин эми түҥ-таҥ адаа-быдаа барыыбыт. Ити эмиэ хомотор. Бэйэҕин биллэн турар дьоллоох киһини ааҕынар буолуохтааххын. Бу сөбүлүүр идэҕэр, бэриниилээхтик үлэлии сылдьаҕын, дьиэ кэргэниҥ этэҥҥэ. Мин сөпкө талбыт эбиппин диибин, идэбин. Уоннаттан ол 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 барыта этэҥҥэ буоларыгар эмиэ постоянно төбөнү үлэлэтиэххэ наада, постоянно эмиэ кыра-кыралаан копилку. Оттон Сахан тыйаатырын туһугар тугу этиэҥ этэй, баҕа санааҥ? Театр урут да баара, билигин да баар, өссө да баар буолуоҕа. Онтуокка онно уһулуччу дьоҕурдаах дьоннор баар буолуохтарын баҕарабын. Холобур, ити в свое время Федот Потапов, в свое время Андрей Барыһов эмиэ улахан чаҕылхай дьоннор төбөлөөх чаҕылхай айар личностар таххан кэлэннэр уонна олохпут бэйэтэ эмиэ хайа эрэ диэки дьаһайара буолуо оннуттан биһи наһаанна бас бэриммэккэбит эмиэ хас үлэлиэхпитин эрэ наада хас суох Иллэҥ кэмҥэ хайдатара? Оччолухан дигинэн барыны бары гынабын курдук дьиэбэр эмиэ таах олорбоппун иһин биир онуманы гынабын дьаһайсабын Оҕолорум, сиэннэрим оттон олорго олоро эмиэ тугунан эмэ ханан эмэ эмиэ бааргын биллэриэҕим буолла. Сайыҥҥы өттүгэр хайдах сир астыыгын дуу? Сир астаын, сир аһыгар баас отонньуту миҥин диэн аһабааһытым был. Уонна хаҥаһыйабын. Өссө дии. Олох диэн туох эбитий? Олох диэн постоянно дабайыы. Кыра хороҕо кыра кыралаан, хороҕор улахан оҕус дабайыы. Онно эн бытаарыы уохтааххын. Оччо иниэрсиэҥ эмиэ үтэр буолар. Таххар дабайар күүһүҥ. Ото дьол диэн тугуй? Уустук баҕайы этин. Оттон кырдьыга эттэххэ билигин билигин барыта орун оннугар миэстэтигэр бу эмиэ дьол ээ. Оҕолор, сиэннэр. Итини улахан аҥадара бары дьол диэн этэллэр. Сөп да. Онтон айар дьон өссө киниэхэ дьол өссө туох буоларый? Баҕа санаа туолуута, олоххо киириитэ эбээ эбитэ Оннук, оннук, оннук токуол бары, бары баҕарбытыҥ барыта туолбат. Ону хайа эрэ бырыһыана, хайа эрэ кэрчигэ син биир хиппэккэ хаалара буолуо ээ. Күндү Ефим Николаевич, дьэ бүгүн бу биэриибэр кэлэн ыалдьыттаабыккар сүрэхпиттэн махтанабын. Көрөөччүлэрбит, бу эн дьонуҥ-сэргэҥ, норуотуҥ көрөн эмиэ олуһун диэн үөрбүт буолуохтаах уонна дьэ эйиэхэ барыбыт ааппытыттан махталбытын биллэрэбит. Бу биһиги сахабыт култууратын, искусствотын сайыннара сылдьаргар, итиэннэ бу эдэр ыччаты эмиэ угуйа үөрэтэ сылдьаргар, уопсайынан бу биһиги олохпутугар кэрэни саҕа сыдьаайа сылдьаргар биһи махтанабыт уоннаттан күндү киһибитигэр баҕарар эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, айар үлэҕэр үрдүктэн ситиһиилэри, итиэннэттэн дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Өссө төгүл төрөөбүт күҥҥүнэн. Күндү көрөөччүлэрим бүгүн харах далыгар биэриигэ Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Былатыан Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Ефим Степанов ыалдьыттаата. Болҕомто иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.